Etu video te apni khan dikha nishina etia Israel te bishi war laga ekta time hoi kene ase. Aru tate apni khan sob bi jani ase, Israel aru Philistine khan toh poila para hi dushmani kuri kene tai khan war toh bitor bitor te chuli ase. Hoile bi etia toh apni khan dikhibole pare, next level te etu war toh jai kene ase. Aru recently bishi etu bomb blast khan kuri kene bishi manu khan muri kene koi kene bi ami khan khobor khan huni bole parise. Aru ami khan sob bi jani kene ase, Israel koa toh Ishwar laga jati, Ishwar para choose kura laga jati khan ase. Aru tate para hi ami khan laga Savior Lord Jesus Christ toh etu dunia te aise. Hoile bi bishi Jews khan, Israeli khan toh Prabhu Jisu ke toh biswas na kuri kene ase. Hoile bi etu moment te ami khan etu video te sa nishina sob Israeli khan toh maximum tai khan enaka ek logote mili kene Jisu ke enaka aradhana kuri ase. Toh etu dukh aha bi ami khan mon toh bikhai hoile bi tai khan bi etu Ishwar ke jana toh etu sai kene moi mon bi bishi aram. Toh apni khan bi etu video sabi aru blessed hobi.